Salut à tous, Flash Mono Basket édition 8. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Je ne perds pas de temps, on a beaucoup de choses à voir, alors le sommaire est parti. Au sommaire de cette édition, Final Story, nous repartons 22 ans en arrière pour décortiquer la finale 94. Duel en très haute altitude dans notre versus, Shawn Kemp face à Blake Griffin. Nouvelle rubrique Flash Portrait, aujourd'hui Amar'e Stoudemire. Et le top 5 pour terminer cette édition magique. La finale que je vous propose aujourd'hui est celle de 1994 opposant les Houston Rockets aux Knicks de New York. Et duel de grands pivots, deux des plus grands pivots de l'histoire, Patrick Ewing face à Hakeem Olajuwon. Il faut savoir que ces deux joueurs se sont affrontés en université et que Patrick Ewing avec Georgetown avait battu l'équipe de Hakeem Olajuwon, l'université de Houston. C'est donc la revanche de cette confrontation. Qui a gagné ? Réponse en images. La finale NBA 1994 opposant les Houston Rockets aux Knicks de New York oppose également deux des grands pivots de la NBA, Olajuwon qui vient de remporter le titre de MVP de la saison régulière et Patrick Ewing qui a enfin battu les Bulls dans une série de playoffs. Et en début de match, les deux joueurs sont au rendez-vous des finales, se rendant coup pour coup. Leurs coéquipiers sont également présents et les deux équipes sont au coude à coude. Défense, contre-attaque, 3 points, tout y passe. Puis New York décide d'engager le combat physique et le rebond va être un paramètre décisif pour prendre ce match. Houston répond au défi physique imposé par New York et les Knicks perdent beaucoup de ballons que Houston convertit en panier. Les Rockets l'emportent et mènent 1-0 dans la série. Le match 2 débute par une rafale offensive de New York qui prend l'avantage. Houston décide de serrer les rangs en défense pour revenir dans la partie. Mais les Knicks resserrent également les rangs en défense, asphyxie Olajuwon et maintient l'écart, et gagne le match 2 avant de revenir à Big Apple.
Ce sont des Knicks confiants qui débutent le match 3 au Madison Square Garden. Mais ils tombent sur des Rockets revanchards qui débutent parfaitement le match. New York balbutie son basket et Houston en profite. Mais Ewing relance les siens en défense et les Knicks n'abdiquent pas. C'est alors que Sam Cassell, le rookie de Houston, permet à son équipe de reprendre l'avantage et même de creuser l'écart. Houston peut dire merci à son rookie et gagne le match au Madison pour mener 2-1 dans la série. Les matchs 4 et 5 sont une véritable domination des Knicks et Houston est cruellement en manque de réussite. New York en profite, remporte les 2 matchs et se donne une chance de remporter le titre lors du match 6 qui aura lieu à Houston. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. Houston a une énorme pression pour ce match 6. Ils peuvent s'offrir un match 7 en cas de victoire, mais peuvent perdre le titre en cas de défaite. Et John Starks ne va pas les rassurer. L'arrière des Knicks est en feu en début de match. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Houston n'y est pas et New York peut clore la série. C'est alors que Carl Herrera sonne la révolte pour Houston et permet même à son équipe de prendre un léger avantage.
Le collectif des Rockets est de retour et le match est très serré. La tension est palpable. Ewing remet les choses en ordre. New York recolle à 3 points et tout est possible. Herrera continue son festival et Starks enquille les paniers. Le match est très disputé et les deux équipes ne lâchent rien. I'm just spitting what I'm living. Been pitching straight visions of these gifts I've been given to set the world straight and walk at my own pace to stomach the heartache and harness the hard hate till I break. Nah, that'll never be my fate. I'll swim through it all, keep my head above the wave. So set it loose, good times, I'll remember you. It's true, R.I.P. Mally, this one's for you. No matter what they say or do, we never forget the good times. It ain't nothing new, we always stay true. We're always down to ride. Yeah, I can't escape the hate I felt. I held it deep down inside. Yo, though the pain remains, your memory shines. Cause every day I live for the good times. I have a habit of thinking after I act, and that's what gets me thinking of all. New York a la balle de match sur un shoot à 3 points de John Starks qui sera contré du bout des doigts par Hakeem Olajuwon. Starks avouera plus tard qu'il savait que ce shoot serait rentré sans le contre d'Olajuwon. Mais Houston arrache un match sec et tout est relancé dans cette série. Music that I embrace, and if you don't get it, I don't know how else to phrase this. But my gloves are on, and I'm quickly tying the laces. I'ma kick the shit like a bad habit. Anything that I want, I'ma grab it like my last acid tablet. Revigoré par cette victoire au forceps, Houston débute ce match sur les chapeaux de roue et prend l'avantage. Olajuwon est phénoménal et New York prend un gros coup sur la tête. La réussite est du côté des Rockets et garde l'avantage dans ce match décisif. Les Rockets enterrent les derniers espoirs des Knicks avec une adresse à 3 points retrouvée. Cause every day I live for the good times. No matter what they say or do, we never forget the good times. It ain't nothing new, we always stay true. We're always down to ride. Yeah, I can't escape the hate I felt. I held it deep down inside. Yo, though the pain remains, your memory shines. Cause every day I live for the good times. Remember when I used to laugh? Back then only a sandwich got packed in a plastic bag. Now everybody's strapped. Can you picture that? A bunch of young bucks fucking with a murder rap. Yo, man, this world's getting fucked up. This life of a G, the youth's getting sucked up. And man, this shit is lame cause they don't understand. Us real cats, we've been trying to get out. Olajuwon prend sa revanche sur Ewing, devient champion NBA et est élu MVP des finales NBA 1994. Le versus proposé aujourd'hui oppose Blake Griffin à Shawn Kemp, The Rain Man. Ce sont deux joueurs qui jouent dans la stratosphère, alors on va pas perdre de temps, je vous laisse regarder ça. Levez la tête, ils sont forcément en l'air.
Shawn Kemp, The Rain Man, drafté par les Sonics de Seattle, a fait juste près de 10 ans dans cette équipe. Il a participé plusieurs fois au concours de ce match, mais bizarrement n'a jamais réussi à l'emporter, toujours opposé à des petits joueurs qui, du genre que ce soit Dee Brown ou Spud Webb, et a toujours perdu ces concours-là alors que c'est un des dunkers les plus formidables que la NBA ait pu voir. Sinon, il a fait une finale NBA 87, perdue face aux Chicago Bulls. Puis après, il est parti aux Cleveland Cavaliers à l'époque où sa carrière a été décimée par l'alcool, la drogue, la malbouffe. Et on n'a jamais retrouvé le Shawn Kemp de ses premières années. Il a fini sa carrière à Portland péniblement avec plus de 30 kilos. C'était très compliqué pour lui. Mais ça reste un des joueurs les plus spectaculaires de toute l'histoire de la NBA. Blake Griffin, c'est le joueur spectaculaire par excellence, un physique hors norme, une puissance musculaire assez impressionnante, un maboule du cercle capable d'aller dunker sur n'importe qui. Un joueur extraordinaire pour son impact physique, qui au fur et à mesure du temps arrive à développer aujourd'hui un petit shoot à 4-5 mètres qui lui donne encore plus de possibilités d'attaquer le cercle. Formidable joueur, les deux se ressemblent dans leur impact du cercle bien évidemment, et puis voilà, c'était une opposition qui me plaisait beaucoup. J'aurais bien voulu voir un duel entre deux dans une sphère où le temps n'existe pas. Nouvelle rubrique dans Flash Nono, le Flash Portrait. C'est une petite vidéo de 2 minutes environ qui résume dans l'ensemble la carrière d'un joueur statistiquement ou avec de petites anecdotes comme ça. Donc voilà, écoutez, j'espère que cette nouvelle rubrique fera son effet. Alors je perds pas de temps, je vous l'envoie. Amar'e Stoudemire a été drafté en 9e position de la draft 2003 par les Phoenix Suns. Il a la particularité d'avoir été drafté alors qu'il n'a effectué aucun cursus universitaire. À l'époque, la pratique est presque courante, mais risquée. Pourtant, Stoudemire est élu Rookie of the Year, meilleur débutant, en 2004. Le pari est donc réussi pour les Suns. En 2005, lors d'un match contre Portland, il établit son record de points marqués avec 50 unités sur un match. Sa meilleure saison statistique est réalisée lors de la saison 2007-2008 avec 25,3 points et 9,1 rebonds par match. Il ne jouera jamais de finale NBA avec Phoenix, mais restera un des joueurs majeurs dans l'histoire de la franchise. Il part ensuite à New York en 2010 pour le salaire maximum afin de faire à nouveau gagner la franchise. Il tournera à 25 points et 8,2 rebonds sa première année avec les Knicks. Puis l'année suivante, il se blessera au genou et ne reviendra jamais le joueur qu'il a été les années suivantes. Libéré par New York en 2015, il rejoindra les Mavericks de Dallas, puis le Heat de Miami, mais ne sera plus l'ombre du joueur qu'il a été. Jamais titré, mais toujours nommé, il sera All-Star 6 fois et restera un des joueurs les plus explosifs de la planète NBA. On finit par le top 5 habituel, celui-ci est très aérien, j'espère qu'il vous plaira, il y a beaucoup d'impact physique, c'est un top 5 axé principalement sur la fin d'année de la saison régulière et des playoffs. Alors on y va.
No defense can stop that. Living in the life, it must be feeling so nice. Living in the life, living in the life, it must be feeling so nice. Living in the life, living in the life, then it must be feeling so nice. Living in the life, living in the life, yeah, it must be feeling so nice. Living in the life, living in the life, then it must be feeling so nice. Wade leans in, falling away, puts it in. Dwayne Wade does it again. And Charlotte has to call timeout. What a clutch performance from the womb. They never had to work for nothing. They shared the room. They shared the cut with 5 siblings. One big bed, we all piss in the room's the kitchen. Why you still used to 6 bedrooms with unused beds? You still throwing away unused bread. They never had to struggle for a goddamn thing. They never had to go without a goddamn thing. Didn't have to play hard for a scholarship to college. A Harvard scholar's already promised for a doctorate. Why niggas in the hood can't even drive the 83? You got 3 colleges, then pass DE. Smash to the gas to a rap CD. Must be nice, not feel the police. Living in the life, living in the life, then it must be feeling so nice. Living in the life, living in the life, then it must be feeling so nice. Flash Nono Basket édition 8 est maintenant terminée, j'espère que ça vous a plu, on se retrouve bientôt, je laisserai un top 5 prochainement sur ma chaîne. S'il vous plaît, un petit commentaire me ferait vraiment plaisir, juste s'il vous plaît, dans le peu de commentaires que je peux avoir, il y en a qui sont injurieux, s'il vous plaît, évitez. Les autres, vos commentaires sont les bienvenus, les critiques positives et les critiques négatives également. À bientôt, ciao. Stop it.